Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thaylana paloupui tuang e. Luk kabamv 9, karian 1 khou rui 6. Jisu rui kaziap 12 tei ndiuloumei. Mi ganv khou tei Jisu rui gaanv 12 ta tei kaw guang kaduaina ravsic nthau ganv khang khatni ravpuat guay ta tigaylou khang pumtan khatni ngamv tiilou the. Kumna Ravguangc guangcdic lam ndauh khang khatni swnuhmei guay ta tigaylou khang kaniw ta ndiu pat the. Kumna kamei rui kaniw khou sa the, Chaeng khou sinsw khang nangniw ramh khat sini phungc riu. Builuang ni, khau ni, ntian ni, syan ni, thiula saplai ni phungc riu. Nangniw guloumei kai khou tei, nangniw mi kaidai khou tei rui tadat mak san bam o. Tiki nangniw ta laalou makmei nunc ruc khou tei thu, kaniw tuang kaidai khou tei rui tat pat ni khou, kaniw ruc khou sakhi khang nangniw tuang pheypa niang tei kadiu kailou du tio. Kumna kaniw tat patna, nam nam khou tatlouna, tatloupui bam kathuic khou gaychamv dinclou the, khatni swnuhmei nunc ta tigaylou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Jisu Khrista rui na salou e, Akhou lwmpuimei rui ai taanvmei hei taanc puni. Mi tei khang suang daihmei sini kamei taanc puni. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sei kaina guay thiu, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang gaychamv thuk kanmei tuang gaychamv tiilou e. Hei kiu thu, kakhou lwmmei kaguay taanv daih taanc pat ngam puni twna aniu khou dinclou e. Kamei rui na gaanv 12 tei hei ndiu patmei ganv khou, kaniw khang hei ngamv tiilou kan e, pumtan tiilou kan e, ravsic nunc guay ta nthau ganv khang, mi tei swnuh nau nian bammei guay ta tigaylou khang, kamei rui na ngamv tiilou kan the. Heikumbi zaeng khou rui na aniu maansei kaguayna tei hei, kakhou lwmmei kaguay tei hei, ravningmei kaguay, Khristianmei kaguay khang hei, Poubauhmei tuang mission hei aniu khang tiilou tuang the. Meic kaguayna khang tiilou e. Meic katinna khang amu ama nunc na, hamei thei catechist nunc na, pastor nunc na, healing naimei guayna khang tiilou tuang ramh mak ge tiki meic guayna khang tiilou e. Kamei kamei rui taanc biumei tei aniu khang taanc pat kandiu khang kamei rui tiilou tuang the. Heikumbi zaeng rui kamei ni salou ding cho, lau tai khang thu gay e, tiki tai nimei thu rav e twna salou e. Meic guayna tei kabai e. Taanv gaymei, mi tei gaylat, gaychamv dinc pat kandiu khang, Khrista theilaymei hei chiu ni tuang ramh mak ge twna aniu khou salou kan tuang the. Kaziap nunc guay khou kamei rui na ndiu patmei ganv khou sa kan e, nangniw sinsw khang ramh khat sin phungc riu. Builuang ni, khau ni, ntian ni, syan ni, thiula, pharit pheyban ni phungc riu. Saplai khang phungc riu sa e. Ravguangc khou lwmna tat ro. Ravguangc tuang providence tei lwmna tat ro. Kumna nang khang ramh guayna tiilou puni na kaipouc rui na aniu khang kadihlou e. Kamei rui na aniu khang nriaklou danmei twmei kiu tabui tei cho tiki thu, kamei rui na taanc kanmei kaguay tei aniu ni le taanc ngam puni. Kaziap nunc guay rui na Poubauhmei Jisu Khrista gaychamv dinc bammei ganv khou howlou kan the, chulou kan the, swnuh nimei ta tigay khou, kummei thei synagogue khou gaychamv dinc khou, charyn charynmei taanv taanv khou, mi thei kamei rui latgiam samei ganv khou, Ravguangc guangcdic lam dinmei ganv, kaniw guay rui na chu lana, how lana, thay lana, Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh the twmei tei kaniw laalou kan the. Heikumna Nthanmei Paul rui ni aniu khou tithaylou e. Galatian kabamv 2 karian 20 khou kumna hylou e. Khrista akhou ring bam e sa e. Khrista akhou ring bam e. It is no longer I who live, but Christ who lives in me, sa e. Khrista kamei kahak hei kakhou hei ring bam the. Ntaw, ai, mi pumc khou ring bammei hei ata nzianpui zaeng rui kata akhang tiipatloumei Ravguangc Nac Mpouh khou lwmpui paan rui ring bam tuang e twna salou e. Kummei thu aniu khou hei Khrista ring bam e. Khrista tuang latkaeng rui na aniu ta gaymei tuang chaeng khou katiulou tuang e. Saint Gregory of Nyssa rui ni salou e, Every true Christian is another Christ. Kalingmei Khristianmei kathuic thu Khrista kumhmei akhat the twna salou e. Kummei zaeng rui Christian the, Christian the twlana, Khrista thei laymei the twlana, aniu ni gay taanv taanc pat ngam mak, gay lat sa pat ngam mak, mi tei nchumhmei chaeng khou zay ngam mak ti thu, aniu sa bammei tuang hei nsa de, karaeng de. Kummei zaeng rui sa ni sa, taanv ni taanv, Khrista ruina kalat sa khou, kataanv khou, gay taanv khou taanc pat ngam kumna, aniu maansei kathuic ta ni missionary khang kawlou pi tuang the. Kummei zaeng rui aniu maansei kaguay tei hei missionary khang kawlou the, tabui tuang thiak swna lung nina cho, aniu mata zauc khou. Aniu maansei kaguay tei ni, thow kummei, swna niam bammei ta tigaylou khang, kahilouna, rav kalumlouna tigaylou khang kawlou tu ramh mak cho. Mi thei ryanra ryanriu bammei ta swmgaylou khang kawlou tu ramh mak na cho. Nang hei ai hei Christianmei khat sw ti thu, kuaklou thay khang, zian thay khang khatni, aniu guay ruina ganv khat khang kadan thay khang kawlou tuang e. Heikumbi zaeng khou ruina Khrista thei lailui ngam kho ti thu, aniu rana rui ngam mak ge. Tiki Ravguangc rui tiiloumei ngam paan khou rui aniu ni ngam puni. Philippians chapter 4 verse 13 khou salou kumna, Khrista rui tiiloumei pumtan paan khou rui ai ramh guayna taanv ngam e twna salou e. Kummei thu kaziap nunc guay gaanv ruhna kanei tei ndiu patmei ganv khou hei, kaniw guay ngam charynna taanv pat kanmei tu Khrista Poubauhmei rui tiiloumei paan khou rui kaniw guay taanv ngam kan tuang e. Simei gay mak bumaengc ta ngamlou the, leina le nu ravsic, mei thei kaguay ta tigaylouna, tikua tigayloumei hei Jisu Khrista rui tiilou tuang the. Kummei zaeng rui aniu maansei kaguay ta ni kaipouc rui kaw e, kathei laylayna bam kandiu khang, khatni kamei rui chwnmei khou taanv kandiu khang, aniu maansei kaguay tei kawlou pi tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang kawloumei khou tei, akhatni Ravguangc tuang ramzian khou, Ravguangc tuang mission khou, Ravguangc rui ndiuloumei tuang thow guay tei taanv sak taanv lena, taanv chuymei puipu swna, ravningmei, khatni Ravguangc ta lwmtanmei pui swna, khatni pu swna bam kandiu khang nkhalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.